Хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каникулта енчӗке хулӑмлатма пулать. Шупашкарта ҫулсерен 4000 ытла ҫул ҫитмен ача вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫать. Общежитире пушар. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх вӑл ҫын тивертнипе тухнӑ. Тата тепӗр палӑк. Шупашкар юбилей тӗлне тирпейленет, ҫӗнӗ архитектура объекчӗсемпе пуянланать. Питӗрте халӑхсем хушшинчи экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Унти ларусемпе ҫавра сӗтелсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Паян федераци ведомствисен пуҫлӑхӗсемпе регион ертӳҫисем экологи наци проекчӗ мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе явнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн ыранхи кӑларӑмсенче. Республика кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӑна яланхиллех Шупашкар хулинче, унсӑр пуҫне хальхинче Улатӑрта та анлӑн уявлӗҫ. Программӑна паян правительство ҫуртӗнче уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика кунне халалланӑ мероприятисем ҫӗртмен 21-мӗшӗнчех пуҫланаҫҫӗ. Чи малтанах Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Шупашкарти культура форумӗ иртмелле. Паянхи кун тӗлне программа проектне хатӗрленӗ. Унта хутшӑнас текенсем кая юлман-ха. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх пӗр пине яхӑн ҫын ҫитмелле. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейре тата чикӗ леш енче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан специалист пулӗ. Форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсем те иртмелле. Вӗсенче экономика тата культура тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене хускатӗҫ. Унсӑр пуҫне предпринимательсем ҫӗртмен 22-мӗшпе 23-мӗшӗсенче маркетингпа тата суту-илӳпе ҫыхӑннӑ форума та хутшӑнма пултараҫҫӗ. 26-мӗш хут йӑлана кӗнӗ регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав та ӗҫлемелле. Вӑл оперӑпа балет театрӗ ҫывӑхӗнчи лапамра иртӗ. Унтах пысӑк калӑпӑшлӑ техника, пултарулӑх тата ача-пӑча лапамӗсем вырӑн тупӗҫ. Курав ҫурчӗсене промышленноҫ, сывлӑх сыхлавӗ, ҫурт-йӗр тӑвасси, наука, туризм, транспорт тата ытти енпе урам евӗр вырнаҫтарса тухӗҫ. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем нумай ҫӗре ҫитӗҫ. Руҫ ӑстисене ҫӗртмен 23-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑррисем йышӑнӗҫ. Тепӗр кун вӗсен ӗҫӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем Шупашкарта паллашма пултараҫҫӗ. Фейерверксен фестивалӗ те ҫӳллӗ шайра иртмелле. Ӑна пирӗн тӑрӑхра 2008-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалтанпа конкурса Асамат ятпа ирттерӗҫ. Фестивале халиччен Раҫҫейри регионсенчен ҫеҫ мар, Беларусь, Болгари, Казахстан, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен те ушкӑнсем хутшӑннӑ. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн пилӗк команда тупӑшӗ. Вӗсем Шупашкар, Питӗр, Мускав, Сергиев Посад хулисен, ҫавӑн пекех Киргизи чысне хӳтӗлӗҫ. Шупашкарта тата Улатӑр районӗнче уява тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин мӗнпур тӗллеве ҫак кунсенче пурнӑҫламаллине хытарсах каларӗ, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Хулапа ял сӑн-сӑпатне ҫӗнетессишӗн унта пурӑнакансем те тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пуҫарнипе кӑҫал нумай вырӑнта ӗҫсем тумалла. Проектсене пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 20 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче конкурса пӗтӗмлетсе нухрат илекенсене палӑртнӑ. Канашсем пуҫаруллӑ пулни курӑнать. Чӑваш Енри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Унпа элеватор таврашӗнчи Киев, Киров, Сад, Красноармейски урамӗсене юсаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Афганистанра хӗсметре пулнисене асӑнса уҫнӑ кану паркне ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесен те алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта 1, 5, 14, 15, 19-мӗш ача сачӗсенче юсав иртмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Тӗп хула та пысӑк укҫана тивӗҫет – 5 миллион тенке яхӑн. Шупашкарти районсенче нумай хутлӑ хӑш-пӗр ҫуртсенче видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Сосновка поселокӗнче вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк илемленмелле. 43, 59, 62-мӗш шкулсенче строительсем ӗҫлӗҫ. Ярмарка урамӗнче нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем картишне ҫӗнетме кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули те аякра юлмасть. Ача сачӗсемпе шкулсем хӑйсен сӑн-сӑпатне улӑштармалла. Ҫакна пурнӑҫлама 2 миллион ҫурӑ тенкӗ майлӑ тухса каять. Улатӑрсем миллион ҫурӑ тенкӗ укҫана ача лапамӗсене ҫӗнетме, ентешсен аллейи уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнта спорт лапамӗ хатӗрлеме ярасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Енри 4000 ытла ҫемье нумай ачаллӑ пулнине ҫирӗплетекен ӗнентерӳ хучӗ илнӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Ҫемьере 18 ҫул тултарман 3 е ытларах ача ҫуралсан паракан ӗнентерӳ хутне хальлӗхе 3600 ытла ҫын илнӗ. Кирлӗ хута илес тесен халӑха социаллӑ хӳтӗлев паракан вырӑнти уйрӑмра заявлени ҫырмалла. Ҫак удостоверени 3 ҫул чӑн шутланать. Чӑваш Енре паян нумай ачаллӑ 13 041 ҫемье. Паллах, вӗсем Шупашкарта йышлӑ, 3500 ытла. Республикӑра 3 ачаллисем 10 000-рен те каҫнӑ. Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенче, Канашпа тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗсен хисепӗ 500-тен те иртнӗ. 4, 5, 6 ачаллисем пур районпа хулара та пур. Элӗк, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Тӑвай районӗсене шута илмесен пуринче те 7 ачаллӑ ҫемьесене регистрациленӗ. 8 ачаллисемпе Улатӑрсем, Канашсем, Шупашкарсем мухтанма пултараҫҫӗ. Вӗсенче виҫшер ҫемье е ытларах та шутланать. Канаш, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче тата Шупашкарта пӗрер 9 ачалли пурри паллӑ. Теҫетке ачана кун ҫути кӑтартса ҫитӗнтерекенсем пур Чӑваш Енре. Вӗсем Улатӑр, Канаш районӗсенче тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Паян ирхине Шупашкарта тӑххӑрмӗш пилӗк ҫул урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра пушар тухнӑ. Общежитири пӗр пӳлӗме вут хыпса илнӗ. Кун пирки чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтерет. Паян ирхине ҫиччӗ сехетре те вӑтӑр ултӑ минутра Шупашкарта пушар сиксе тухнӑ. Ҫулӑм тӑххӑрмӗш пилӗк ҫуллӑх проспекчӗпе вырнаҫнӑ нумай хутлӑ ҫуртра алхаснӑ. Виҫҫӗмӗш этажра хваттер ҫуннӑ. Тӗтӗм хытӑ тухнӑран кунта пурӑнакансем эвакуаци йӗркеленӗ. 50 ҫын урама тухнӑ. Пушара ҫур сехетрен сӳнтерме пултарнӑ. Пушар сӳнтернӗ вырӑнта 4 пожарнӑй машина тата 2 пулӑшу техника ӗҫленӗ. Пушар ҫынсен тӗвертнипе тухма пултарнӑ. Тӗтӗмпе тулнӑ подъездран 50 ҫын хӑй тӗллӗн тухнӑ. 7 ҫын больницӑна лекнӗ. Вӗсенчен пилӗкӗшӗ ача. Вӗсем сӗрӗм тивнипе аптӑранӑ. Вӗсен сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх ҫук. Ҫӑлавҫӑсем уяр ҫанталӑк пулнӑ май инкексен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ӗнер Вӑрнар районӗнчи Вӑрмар Кипек ялӗнче 7 ҫулти ача шӑрпӑкпа вылянине йывӑҫ хуралтӑ ҫунса кайнӑ. Электропроводка юсавсӑррине пула Вӑрмар районӗнчи Тикешре ҫуллахи ҫурт, мунча тата гараж кӗлленнӗ. Ҫӗрле Шӑмӑршӑри пӗр ҫуртра хӗрлӗ автан алхаснӑ. Ҫуртри ҫынсем урама тухса ӗлкӗрнӗ. Кил хуҫи больницӑра. Шупашкарта ҫулсерен 4000 ытла ача, ҫул ҫитмен ачасем вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Ҫурри ҫуллахи вӑхӑтра. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасем. Анчах ӗҫе вырнаҫнӑ чух ултавҫӑсен аллине те ҫакланма пулать. Кун пирки ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑмра асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫуллахи каникул чи вӑрӑммисенчен пӗри. Ачасем пушӑ вӑхӑтпа хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ҫыран хӗрринче хӗртӗнсе выртаҫҫӗ пулсан, теприсем ашшӗ-амӑшне пулӑшмалла енчӗке хулӑмлатасшӑн. Тӗп хулара пурӑнакан Наталья Володинан 15 ҫулти хӗрӗ те канмалли кунсене усӑллӑ ирттересшӗн пулнӑ, ӗҫ шыранӑ. Смотрела по всем сайтам. Хӗрӗм ман нумай сайта пӑхса пӗлтерӳ шырарӗ. Пӗлтерӳсем ҫыпӑҫтаракан кирлӗ тенине тупсан ӗҫпе тивӗҫтерекенпе ҫырӑнчӗҫ, калаҫрӗҫ телефонпа. Тӗл пулу кунне палӑртсан вӗсем патне кайма тухиччен хӗр аннепе пыратпӑр тесе ҫырса ячӗ. Эпир палӑртнӑ вырӑна ҫитрӗмӗр те малтан калаҫнӑ арҫынна шӑнкӑравласа илеймерӗмӗр. Унӑн номерӗ те ӗҫлемест. Сайт урлӑ та ҫыраймарӑмӑр, страницине хупса хунӑ. Вӗсем мошенниксем пулчӗҫ ахӑр. Чутах ултавҫӑсен аллине лекмен амӑшӗпе хӗрӗ кун хыҫҫӑн Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра кайнӑ. Шкул ачи ҫурла уйӑхӗнче хулана тасатнӑ тирпейленӗ ҫӗрте тӑрӑшӗ. Ку центрта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1300 ачана ӗҫе вырнаҫтарнӑ та. Хальхи вӑхӑтра хулари организацисемпе тата предприятисемпе 25 договор тунӑ. 900 ытла вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнсем тупса панӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра 1700 ача валли ӗҫ вырӑнсем тупса парасшӑн. Ӗҫе вырнаҫас кӑмӑллисем нумайӑн. Кашни кунах килеҫҫӗ. Ирина Леонтьева 15 ҫулти мӑнукне ӗҫе кӗртессипе чупать. Каникул вӑхӑтӗнче хамӑн мӑнукӑма ӗҫе вырнаҫтарас тесе кунта ҫитрӗмӗр. Малтан кунта килсе информацине пӗлсе карӑмӑр, направленисене илтӗмӗр, халь кайса вырнаҫмалла. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ӗҫе вырнаҫакансем ултавҫӑсен аллине лекмеҫҫех. Вӗсене предприяти организацисенче саккунпа килӗшӳллӗн йышӑнаҫҫӗ. Ачасем хулана ешӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Хатӗр тавара чӗркенӗ, хутсемпе ӗҫленӗ ҫӗрте те курма пулать вӗсене. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 14-16 ҫултисен кунне пилӗк сехетрен ытла ӗҫлемелле мар. 16 ҫултан аслӑраххисен тата вунсаккӑртисен вӑхӑчӗ 7 сехетрен иртмелле мар. Паллах, ӗҫ укҫине те ҫул ҫитменнисем икӗ вырӑнтан илеҫҫӗ. Хӑйсем вӑй хуракан пӗрлешӳ. Килӗшӳрен ӗҫ укҫи куҫараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уйӑхсерен 2250 тенкӗ парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ вӑхӑта хула урамӗсем илемленсех пыраҫҫӗ. Тӗп хуламӑр паркӗсем ҫӗнӗ объектсемпе пуянланаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Шупашкара 500 ҫул парк пысӑк уявсене ирттермелли вырӑнсенчен пӗри. Кунта уявсемпе канмалли кунсенче чылай халӑх пухӑнать. Ҫавна май ҫӗнӗ лапамсемпе арт-объектсем ҫӗнелсех тӑраҫҫӗ. Шупашкарӑн тӗп художникӗ Елена Алипова пӗлтернӗ тӑрӑх, паркра ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Кунта халӗ пӗр тата нумай ҫул ӳсекен чечексем лартнӑ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх хумсем тӑрӑх ишекен кимӗпе хурал башни. Ҫак истори палӑкне ахаль суйламан иккен. Илья Ульянов ячӗллӗ университет профессорӗ Татьяна Иванова каланӑ тӑрӑх, ҫак карап Шупашкар историне халалланӑ чи лайӑх палӑк. Кӗнекесенче ҫырнӑ тӑрӑх, Шупашкар ҫыранӗсенчен пӗрне шӑп та лӑп 550 ҫул каялла пӗр карап ишсе ҫитнӗ. Ӑна Мускав ҫар пуҫӗ Иван Руно ертсе пынӑ. Ҫак пулӑма ҫырса кӑтартнӑ истори докуменчӗсенче Шупашкар хулине пӗрремӗш хут асӑннӑ, тет профессор. Ҫавна май тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунне ҫав кунран шутлаҫҫӗ те. Парк кунран кун илемленсех пырать. Кунти кану зонисемпе архитектура объекчӗсем хулара пурӑнакансене кунсеренех йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑри театрсем сезона вӗҫлеҫҫӗ, гастрольсене тухса каяҫҫӗ. Апла пулин те хӑшӗ-пӗри халӗ те тӑван залта куракансене йышӑнать. Премьерӑсемпе те савӑнтарать. Ҫак самантра Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче «Пихампар чунӗ манра» икӗ пайлӑ мюзикл пырать. Ыран ҫӗртмен улттӑмӗшӗнче тата вунтӑххӑрмӗшӗнче театрта кӑҫалхи премьера «Сурхури сӑри» икӗ пайлӑ драма пулать. Сӑмах май, ку спектакле Петр Осипов драматург ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пьесӑри ӗҫсем революци вӑхӑтӗнче, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче чӑваш ялӗнче пулса иртеҫҫӗ. Сюжет ҫав вӑхӑтри хӗрарӑмӑн йывӑр шӑпи пирки каласа парать. Унсӑр пуҫне театрта тепӗр 4 спектакль кӑтартма палӑртнӑ ку уйӑхра. Ыран Николай Корчаков режиссерӑн асӑну кунӗ пулӗ. Ҫак кунсенче вӑл 70 ҫул тултармаллаччӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вара ыран чӑваш халӑх артистне Айдар Хисамутдинова халалланӑ концерт иртет. Артистсем унӑн паллӑ ӗҫӗсене аса илсе балет номерсене кӑтартӗҫ. Ҫӗртмен ҫирӗммӗшӗнче ку театрта оперетта фестивалӗ уҫӑлӗ. Пирӗн артистсем кун валли «Веселая вдова» спектакль хатӗрленӗ. Икӗ кун кӑтартӗҫ ку премьерӑна. Ытти регион артисчӗсем те хутшӑнакан фестиваль вӑтӑрмӗшӗнче вӗҫленет. Вырӑс драма театрӗн афиши те ҫуллахи спектакльсемпе пуян. Паянпа ыран кунта Хусанти ҫамрӑксен театрӗ гастрольсемпе 4 спектакль кӑтартать. Два старых краба с нежным панцирем тата Учитель танцев премьерӑсене куракансем умне ҫу уйӑхӗнчех кӑларнӑ-ха. Ҫӗртмен ҫирӗм ҫиччӗмӗшӗнче вара кунта Иван Тургеневӑн «Отцы и дети» драмине пахалама йыхравлаҫҫӗ театр ӗҫченӗсем. Пукане театрӗн ҫуллахи репертуарӗ те ҫӗнӗ спектакльсемпе пуянланӗ. Ҫӗртмен ҫирӗм тӑххӑрмӗшӗнче кунта «Мой дадыр» музыка спектаклӗ пулӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ҫӗртмен ҫирӗм тӑххӑрмӗшӗнче «Шинель» пластика драмин премьерине йыхравлать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова хатӗрленӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.